Jotono no sari kaham, tai joto chini barok Tiprasa tongnai rokno chwng chini khani hamjakma tai chibai yapharo. Tini chwng YouTube eba video o phaina muchungya. Hai hwnphano je tinini je incident eba situations no nugwi chini bisingo khoroksa phano bathagwi tongmanliya, bwkhano chwng soi manliya. Ma hai khe thaisa thaini kok sanani bagwi Delhi ni Tiprasa wngwi chwngbo thaisa thaini kok sasinai hinwi nai. Aboni bagwi puilano ang, puilano chini joto barok Tiprasano khoma sanjao, jodi no chini kok bai kebo khoroksa borok no jodi hurt khai tongkha hwnkhe chwng Delhi ni Tiprasa rok norokno khoma sano. Puila no ang ma sao je tinini incident 15 December miya Baichung Bukti hai thangkha, tei tini hwnkhe 16 December je Khumulwng Khumpui je stadium o je tini incident wngmani, abo belai, belai, belai khe bwkha samani tei dukhu nangmani kok. Hani bubagra chwng Tiprasano tamo riya tongkha? Bini joto kisu tongthok, chathok, bini rang, sompot, emonki bini finance bai bo naikha hwnkhe Australia o tongwi mano, Japan o tongwi mano, United States of America o tong mano, France o tongwi mano, Mumbai hai jaga o jaga kotor kotor building pai tong mano, Delhi hai jaga o abus kono problem kwrwi hai se. Kintu ei joto kisorokno yakarwi hani bwsarokni mwktwi 70 bosoro je wngwi tongmani, abono hunai tei hani bwsano mwthangnai hinwi sak sak bini sak sori ekdom hamya karwi bo kintu tinini hai dino phaio. Obo da chwng bono, o gift da chwng bono yaphar, bini mwktwi se tini khiklaina nangsio. Chwng chini bagwi aske bo bini bwkhano joto sak sori hamya karwi bo fight khai tong Tiprasani bagwi. Thanai 70 bosoro chwng tamo khlaijakya tongsi? Rape khlaijakmani chini kunu kok wngya. Bwtharjagwi sal kwthang kwthang chini Sir Sukram Debbarma haino kogwi bwtharo, kebo kok saimanya hai se. Jaga nijini own land no chwng sekjagwi tongo. Chini ha Tiprasarok satokjagwi, bwtharjagwi, pori thini, lekha thini, je kunu jaga chwng deprive wngwi tongo. Kintu ha bubagra hai o Tiprasarokno mwthangna hinwi bini jotto hamjakma sompot yapharwi bo rwphaimani obo chwng bono gift rw. Shame on you people. Khoroksa khoroksa borok tini bo proud feel khai tongo je bubagra no omtwi hai khe kutuk hanwi bwkhao mwktwi kwlaio sini hai se chwng tongmani obo hai nugwi. Belai belai khe chwng bwkha dukhu nango tini hai dino bubagra aswk khe bini jotto kisu sini bagwi yapharwi khlai tongmani chwng bono gift kaisa bono kaham rimani hai se. Obo hai rwui je chwng bono nasingwi tong. Belai belai khe kintu mokolni mwktwi kwlaio sini. Takhuk tei bukhuk song. Chwng uansuknani jora hai khe hai se. Chini bisingo thansa wngya no nukmani bagwi bini sori teibo dini dini hamya wngwi tongo. Please, chwng request khaio. Jotono phaidi thansa wngwi yakung tei waisa selai sino. Tiprasa agibo tongo, tinibo tongnai kintu chwng jephuru chini bwkha rwui chwng jodi no thansa wngwi hai khe hwnkhe prithibini kunu shokti chwngno narwgwi manya hai se. Tini bo bubagra chwngno jotono no kobok horwi tongo. Tini jephuru bini mwktwi kwlaikha, not only bini bubagrani mwktwi simi aro sara 12 lakh Tiprasani mwktwi, 12 lakh Tiprasani borom, 12 lakh Tiprasani je sompot dini dini chini yakni chalwi tongo takhuk tei bukhuk song. Chwng ma uansuknai, kwdwk khe ma uansuknai, political party, post, as a MLA, MDC, that is nothing. But Tiprasa se thangna nangnai hai se. Bo naikha khe Congress hai party o tongwi tongmano, BJP ni bo Rajya Sabha ni MP rok porjonto offer manwi tongo. But aborokno bo kick out khai Tiprasani bagwi phainai hinwi, Tiprasano mwthangnai hinwi bo hai tongo. Kintu chwng bono belai belai khe 16 tarik December ni 2001 o gift kaham rwkha. A gift bini mwktwi rwkha. Chwng joto borokno kintu o kokno bwkhao dukhu nangnani dorkar, tini hai dino chwng lachinani dorkar. Miya Baichung Bhutia haiwi 15 tarik ni December o Khumulwng ni stadium o bwkha kotor khai sara duniya ni borok ni bwskango saklaio je norok ni hoito bo bubagra wngmano, kintu India ni bo khoroksa leader, North East ni bo khoroksa leader hinwi jotto jagano Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Sikkim, a jaga rogo bubagrani kok sawi bini leadership no jotono lamsogwi tongo. Kintu chwng chini sak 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 o hani bwsa Tiprasa rokno chwng bono borom swbaikha. Belai belai khe chwng kintu kha khamnani dorkar, uansuknani dorkar, hai se takhuk tei bukhuk song. Obono twi chwng belai belai khe kuthuk khe chwng ma uansuknai bwskango. Teibo, teibo ma sao chwng. Jephru chini hani bubagra, national media hai jagao prai 135 crore India ni bwskango je kok sao, chini bwkhao proud feel khaio je chini Maharaja, chini Tiprasano satokjakmani bisingo bo lachiya kharwi, kiriya kharwi joto India ni bwskango kok sao hwnwi chwng proud feel khaio hai se. Tini bini boromno chwng sak sak chini own Tiprasa rok swbaikha, kintu obono twi chwng uansukna nangnai. Hao mwktwi je kwlaimani aboni je jobab, aboni je swraimung chwng mannai salsa Tiprasa rok. Tini hoito bo chini bisingo tongmani bagwi chwng bono honor riya, respect riya, baksa baksa borok bono selengjago, jolijago, chajakya nangjago, jephru bo chini thani kwrwi wng thangno. Bwkhani mwktwi salsa salsa kwlaibaini joto chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song. Thanai bwswk koyek din swkang bo norok saimanya baksa, ang personally saimano, bo bai ang contact bo tongo, kok sao, malaio, chwng saimano bini sori belai belai khe hamya. Bini sori belai belai khe hamya. Chwng bono khulum khulumwi request khaio, "Maharaj, nwng treatment ni bagwi please thani, treatment ni bagwi please thani," hinwi. But bo still joto aborokno yakarwi, "Na, ani Tiprasani bagwi ang samung khainai," hinwi haiwi tongo takhuk tei bukhuk song. O kokrokno chwng uansukthai kwlaio hai se. Teibo sana muchungo je bubagrano tini yak bai je bini khaklabo dagar kha. Kintu chwng a particular borokno kunu defame khainani jolimung wngkhornani khlaimani ya. But jodi no khoroksa Tiprasani thwi wngkha hwnkhe, I think chini bwkhao omtwi wngnani tongmani ya. Jodi no ani bwsako jodi Tiprasani thwi tongo hwnkha hwnkhe, I should really, really, really chwng hamjakna nangnai bubagrano hai se. Bini je hamjakmung chwngno yapharkha, borok munusyo wngwi o swngcharo jodi kwthang wngwi kunu borok munusyo amswk hai khe khlai maya kho, jebabe bo samungno khlai tongo. As borok munusyo chwng saimano obo hai khe langkha kebo khlai maya hai se. National award porjonto manani bagwi bini name haiwi tongo bwskango. Kintu chini own Tiprasa rok bono defame khai go back, go back hinwi sao. It's not bubagrano go back hwnmaya, Tiprasano se go back hinwi chwng sai tongo takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi phaidi, jeswk phano wngkha incident, chwng bwskangni dino chwng bono jebabe borom bini baimano twi joto chwng Tiprasa, Jamatia, Kaipeng, Molsom, Murasing, Riyang, Rupini, Nuatia, Koloi, joto 19 tribe thansa wngwi bubagrano bwskangni dino chwng thansa wngwi phunugwi gift kaham rwnai, o bwkhao chwng poito narwgwi jani jani, jani jani area o thangwi norok jani jani friend no, jani jani bayap no, jani jani jakti no thangwi chwng kok ma sainai hai se takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng kobok horo Delhi, Delhi ni Tiprasa rok chwng tongwi manliya, tini ni incidents no nugwi hoito chwng 2450 kilometers norok bai hakchal Tripura bai, but bwkha tini bo chini Tripura o no tongo hai se, chini bwkha bo tini bo Tripura o no tongo. Jephuru chini bisingo chini borok bwtharjago, chini borok rape khaijago, chini borokni mwktwi kwlaio, chwng Delhi o tongwi bo job khaibo chwng tongmaniya, chini bo mwktwi kwlaio hai se. Chwng tongmaniya, aboni bagwi chwng tini siring siring khe tongnani hinphano o bwkha chini soya hai se. Kok sanani bagwi chwng baidho wngwi tini ma haio hai se. Takhuk tei bukhuk song, chwng Delhi o bwswk proud feel khai. Emonki chini friend Uttar Pradesh rokni, chini friend Uttarakhand rokni, chini je bondhu bayap rok, onyo state ni borok rok belai borom rwi kok sao, norokni Maharaj pura nation no proud feel khai rio. Bo hai leader national level o tongna se nango hwnwi. Kintu chini own borok tini chwng bono mwktwi khiklaiwi, jephuru bo mwktwi kwlaiwi nijini borokni bwskango koinene khai hao achugo, belai belai khe Tripura ni mwkhang, Tripura ha amani mwkhangno sokjakha takhuk tei bukhuk song. Bwskango chwng uansuk laiwi phaidi, joto thansa wngwi wngthubo jekunu political party ni, are bad ridi party no tamo wngkha ba party tongkha hwnkhe. O party hai 5 bosor tongkhai no pai ble. Khna omti party, khna omuk party, khna somuk party, party no bad rwgadi swkang. First, nini bwsakni thwi rakha khe kintu Tiprasa no manai. Party kuno aro TPF, Tipra Motha, IPFT, INPT, Congress, BJP manglak. Nini o bwsakni thwio Tiprasa no tongnai hai se. O Tiprasani thwi wngwi jotono chwng thansa wngwi phaidi bwskango chwng ek wngwi bubagrano gift kaham dakti dakti no rwui chwng thansa wngwi phunuk lainai. Bini mwktwi je kwlaimano chwng hupinai tei thansa wngwi khoroksa Tripurani jotto bumani bwsa wngwi chwng thansa wngwi lorai khainai, fight khainai, bwskango je kunu demand je chwng satok pitok jagwi tongmani adai khlainai hai se takhuk tei bukhuk song. Ang aboni bagwino chwng Delhi Tiprasa wngwi kobok hornani muchungo jotto chini Tiprasa, Tripura o tongnai, Bangalore o tongnai, Assam o tongnai, Manipur o tongnai, Hyderabad o tongnai, jotto chini Tiprasa no chwng koijao. Haidi kaisa tei kaisa no hamya saya kwrwi, kaisa tei kaisa no chaya saya kwrwi, bubagrani borom no chwng narak lainai hai se. Bubagra wngkha chini sompot, bubagra wngkha chini rangchak, bubagra wngkha chini jotto kisu hai se. Bubagrano protect khainani, bubagrano mwthangwi tongnani, bubagrano langma ri tongnani, nini ani jotto Tiprasani no kintu responsibility, jotto Tiprasani daitto. O kokno sawino chwng Delhi Tiprasa rok bwkha tongmani wngwi chwng expect khaio, bwskango norok bubagrano gift kaham rwnai thansa wngmani bisingo. Thansa hwnkhe chini choba, thansa hwnkhe pal hwnkhe sal wngma hai, thansa hwnkhe chwng haidi choba bwskango khlai lai sinai. Aboni bagwi keboni bagwi jodi hamyarok sajak tongkha hwnkhe chwng nakar sano, tei chwng haino hai Patul Koina madam no bo chwng belai belai khe hamjago, chwng bono bo kobok khoro bubagrani khorangno please, please khe nwngbo kisa khwnajadi hai se bono no bo request khai tongo. Not only Patul Koina ma'am, je kunu chini leaders rokno chwng tini kobok horna muchungo bubagrani mwktwi no nugwi norok please Tiprasani bagwi jotono thansa wngwi haidi. Jephuru norok buma bupha song walai laio, chwng bwsa bwtwi rok kintu bwkhao belai belai khe kosto mano, pain mano. Chwng tini oro sama haino kwbangma ang saimano 12 lakh Tiprasani bisingo tini kapkha, mwktwi khiklaikha, kwbangma borok chwngno phone khaiwi bo sao kha kintu. Hai se, aboni bagwi chwng request khaio, please, jotono thansa wngnani bagwi, jotono kaisa tei kaisano joto thansa wngwi Tiprasa, as a whole Tiprasa wngwi chwng bubagrano bwskango gift kaham ma rwnai hai se. Bono gift kaham rwmani bisingtwi bini sak sori haino se hamya. Bwskango chwng bono tongthok rwnai, hamjakmung rwnai, tei borom rwlainai chini daitto bini boromno naraknani amo hai se. Belai belai khe hambai.